kutsun ringi sinisesse nurka Eesti boksija, Tartu Tai Boksi klubi esindaja, Ott Rümmel! Yeah.
Blokki onnistuu. Ei seda küll ei võida, noh. Yeah.
nägid praegu kohtuniku, pani aja seisma, tegi sinise nurga võitja treener Rain Pärriksele, tegi hoiatuse, et sportliku vaimu ja ärme püüame kõvade treenerite eest, kui ta jääda riigi nurkades maosoituks. Tema parimad saavutused Eesti meister Kickboxis 2015, kolmekordne Baltic Open võitja, kahekordne EFC Open võitja, ka ühe Eesti meistrivõistluste hõbe 2015. aastal ja Taiboxis Eesti meistrivõistluste hõbe taas kord aastal 2015. Seda ta küll ära ei võida, ma arvan. Ja hakkas käima meie neila mehelturni teise poolfinaali viimane match. Tuletan meelde, et sellest... Tubli, Sergei! Jee! Serga! Ründa! Tee ära, Serga! Ründa, Sergei! Kui võib ründa, ära asele! Ründa, alpa! Sergei, natuke veel! Edasi! Tubli! Ole veel!
seitse lõpp. Oi, see oli ilus praegu. Serkas oli tubli! Väga hea, Serkas! Kas viibutavad? Oi, mul on valus endal, noh! Oota, see verd, et see tuleb! See tuleb ju! Huvitava vastasseisu, mis annab meile siukse tulemuse, et täna õhtuses finaalmatšis ei lähe kokku ühe piirkonna esindajad. Võitis ringis inimene nurk, kaotanud käed!